As of late May 2025, General Kuol Manyang Juuk, a prominent figure in South Sudan's political and military history, has experienced significant changes in his political standing. On May 20th, 2025, President Salva Kiir issued a decree revoking the appointments of several senior Sudan People's Liberation Movement SPLM officials, including General Kuol Manyang Juuk, Vice President James Wani Igga, and General Daniel Awet Akot. This reshuffle introduced new leadership within the SPLM, with Dr. Benjamin Bol Mel appointed as first deputy chairperson, Mary Apai as second deputy, and Simon Kun Puok as third deputy. Following his dismissal, General Kuol Manyang Juuk publicly accepted the changes in the government and expressed his intention to step back from political life, stating that he has decided to go home and do something productive. While he has not disclosed his exact location, it is likely that he has returned to his hometown of Mathiang Juuk in Buro, Jonglei State, South Sudan. Prior to his dismissal, General Kuol Manyang Juuk held the position of senior presidential advisor and was actively involved in peace initiatives, notably leading the government delegation for the Tumaini Peace Initiative aimed at engaging with holdout opposition groups. His departure from active politics marks the end of a significant chapter in South Sudan's leadership. Malä, malä mi di̱i̱t yɛn gek kɛ diaal ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ duŋ kɛl kɛ nɛy kɛn ɣɔ̱ŋ rɛy nɛ luny jɔk. Ɛn täämɛ tëëkɛ lar ti go̱n ɛ bi nɛ kam yɛ kä lar ti rɔ̱ kɛ lar ti ci tuɔk kɛ gua̱th ɛ cɛ wä. Kä go̱n ɛ bi nɛ nyɔn mi tɔt ɛ täämɛ kɛ jɛn ca̱ŋ walɛ kä mɛn pay tuɔk. Nɛy kɔn a kɛ ni̱n te cɛ wä ca kumɛ SPLM IG. Kumɛ SPLM in bo̱th kɛ General Salva Kiir Mayardit. Nɛy kɔn a ca yɛ gɛr, mëë ca yɛ gɛr ca kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tëë lät ni kɛ nhiam ca kɛ wuc, kä ca buɔthkiɛn ca kueny kua̱r kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔr lat ɛmɔ kɛɛliw, kua̱r kɛ nhiam dee ca wuc, kɛ kua̱r ti di̱t ɛnɔŋ ti ŋa̱c kɛn wun rɛy rol South Sudan. Ɔ kɛ kua̱r kumɛ ti jɛn lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔr kä mi ca kä wuc, ci ran mi di̱i̱t, ci ran dee tuɔɔk kä Juba, kä ci nɛy diaal ɛn cieŋ rɛy rak kä Juba, cikɛ ti di̱i̱r kä mi di̱i̱t kɛ guic kɛ jɛn ɣöö mi ci lɔcdiɛn jiääk dee kɛ ko̱r mi rɔ̱diɛn dee kɛn a tuɔɔk kɛ kɛn kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ kä ti kɛn ti kɔr ɛn tëëk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti guur kɛ. Mi ca guic ɛn ɣöö bi ko̱r bi bɛ tuɔɔk ci cɛ dual mi di̱i̱t cɛ nɔŋ ɛlɔ̱ŋ kä Juba kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca kua̱r ca gɛr kɛ jɛ kɛ guic jɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ jɛ. Nɔmɔ ci dual mi di̱i̱t cɛ nɔŋ ɛlɔ̱ŋ kä Juba. Kua̱r ɛ tɔ̱ ti General Kuol Manyang tëë thi̱n. Ti Doctor Wani Igga tëë thi̱n. Ti General mi rɔ̱diɛn tëë thi̱n kä naŋ diɔ̱k. General Daniel tëë thi̱n. Kɛn kua̱r ɛ tɔ̱ni ca kɛ kap piny guäthnikiɛn kä ca guäthkiɛn ca wä moc kɛ kua̱r tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Kɛ kɔr kä nɔmɔ ni a wa cu kumɛ South Sudan ciɛ kä gaŋ ciëënikiɛn ɣöö bikɛ te ciëëni kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ diɛw jɛn ɣöö dɔ̱ŋ di lɔ raan jiääk dee rɔ na lat ŋɔak kɛ piny kä dee ko̱r dee tok. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu kumɛ South Sudan cuɛ cap lat kɛ ɣöö bɛ kɛ gaŋ ciëëni kɛ gua̱a̱th tɔt. Mi luni ɣöö ci raan bi kac raar dhɔrä kɛ kɔr kɛ mëë ca kɛ wi̱i̱ lat. Kɛ guic jɛ ɣöö dee raan politik mi tɔt mi dɔ̱ŋ dee raan ɔ la diɛ wec kɛ ɣöö ca jɛ wec kɛ dɔ̱ŋ dee lɔc raan jiɛ. Mëë ca kɛ gaŋ ciëëni kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ kɔr mëë ca kɛ luny. Ci kua̱r kɛ General Kuol Manyang cɛ car ni ɣöö diɛn bä loc. Wecdiɛn kiɛ da̱ wecdiɛn gua̱a̱th ëë dap kɛ yɛ thi̱n. Kɛ kɔr kä mëë cɛ i̱ car bä loc gua̱a̱th mi. Cɛ guic ɛn ɣöö jɛn mɛn bä lat dee wecdiɛn, jɛn tëëkɛ kap mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi. Cɛ guic ɛn ɣöö jɛn bä loc jɛ kakädɛ kä bɛ politik bɛ ba̱ny piny. Bä lan lat da̱ wec kiɛ bä lan lat kakädɛ. Cɛ bɛ guic, cɛ gör bä rɔɔdɛ nan. Kɛ lɛt politik kiɛ kɛ ruacni politik. Kɛ jɛn gua̱th ëë cɛ car cɛ cu gör ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn, bɛ ji̱ bi ba̱ny piny bɛ wä ni wecdiɛn. Bɛ wä te thi̱n kiɛ bi kaatdɛ bɛ wä guic. Kɛ kɔr kä mëë cɛ jiɛɛn, jɛn ca nyuɔth ɛn ɣöö ca lor dee wecdiɛn, kɛ ta̱a̱ nhɔakä jɛ ji̱ wecdiɛn. Kä cɛ nyuur kɛɛl kɛnɛ diɛn wecdiɛn, muɔ̱ŋ kɛn kiɛ lat kɛn ruacni. Gua̱th ëë nyuur kɛn thi̱n. Nɛy nyɔ̱ŋ di̱t jɛ mi tɔt kɛ kɔr kä mëë cɛ jiɛɛn kä Juba, mëë cɛ wä da̱ wec. Gua̱th in nyuur kɛ thi̱n kiɛ muɔ̱ŋ kɛn kɛnɛ diɛnikiɛn. Gua̱th mi tɔt ɛmɔ bia guic. Kɛ second ti tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ biɛ bä kulɛ cuk lɔcdun ɣöö jɛn cɛ lɔcdä wi̱c ala thuɔ̱k. La cɛ go̱r bɛ nan kɛ politik kiɛ kɛ ruacni politik ɛ. Nɔmɔ jɛn go̱r nɛ dee ka̱n dee nɛ ka̱m yɛn ɣöö Kuɔl Manyaŋ cɛ jiɛn kä Juba. Cɛ wä wecdiɛn cɛ la go̱r bä wä nyuth thi̱n kɛ gua̱a̱th. Go̱r ɔ bɛ rɔɔd nam kɛ ruacni politik kä kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Nɔmɔ jɛn go̱r nɛ dee nɛ nɔŋ kä yɛ kä go̱r nɛ dee yɛn liŋ. Ɛn bia tɛm mal. Akuru kui̱ a ben jaath jɛ la piny dhar. Nɔmɔ a jɛn gua̱a̱th tɔt ɛn go̱o̱r nɛ dee nɛ nyɔth yɛ ɛ kɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn. A ram mi ci lɔcdä wi̱c ala thuɔ̱k kɛ ca wä gui̱n thɛ wi̱c kɛ ɣöö bɛ ta̱a̱ wi̱c bɛ lɔ guɔ̱ɔ̱rä jɛ bɛ rɔɔdɛ nan kɛ politik ɛn tekɛ Juba. A nɔmɔ jɛn go̱o̱r nɛ dee bɛ cuk lɔcdun ɣöö jɛn ram ci jiɛn kɛ ca wä gua̱a̱m mi kɛ ɣöö bɛ lɔ lɔ̱ŋ dee wecdiɛn kiɛ bɛ lɔ jiök kɛ nɛɛkiɛn dee wi̱c. Nɔmɔ jɛn a tuɔɔk dee tɛm mal.